saya dengar memang dari beberapa teman beberapa yang teman sosialita gitu yang memang deket sosialita gitu juga memang sama deket juga Syahrini sama gitu. Syahrini gitu, Bahwa ya memang udah bahwa ya deket memang lah udah gitu deket kayaknya. lah Dan gitu juga kalau kayaknya. kita lihat Dan juga kalau kita tanda-tandanya lihat tanda-tandanya kan memang kan memang Instagram dari kan Syahrini nggak Instagram terlalu kan aktif lagi sekarang. Udah gitu kan, orang-orang bilang kata iya kalau Syahrini muncul kan di like sama Reno gitu, dikasih heart gitu ya. Ya nggak tahu ya, mungkin udah jodoh ya. Kalau kita nggak tahu ya kan, dulu misalnya dia pacaran sama Luna. Belum lama ini Syahrini dan Reno Badak tak sungkan lagi untuk berbalas rindu di media sosial. Bahkan beberapa unggahan wanita yang kerap disapa Inces itu mulai diramaikan dengan komentar hati berwarna ungu yang dibubuhkan oleh sang pengusaha kaya tersebut. Tak berhenti di situ saja, bukti-bukti kedekatan Syahrini dan Reno Badak terus terkuak ke permukaan seiring dengan kabar pernikahan mereka yang masih menjadi tanda tanya besar. Sebelumnya, saat Syahrini berpelesir ke negeri Sakura Jepang pada beberapa waktu lalu, ia dikabarkan menghabiskan waktu bersama dengan mantan kekasih dari Luna Maya tersebut. Dan benar saja, bukti-bukti mereka ketika berada di Jepang belum lama ini pun muncul di jagat maya. Dalam foto tersebut, Syahrini terlihat mengenakan jubah musim dingin berwarna kuning, lengkap dengan menggunakan kacamata hitam. Sementara Reno Barak nampak mengenakan jaket dan celana serba hitam, sepatu berwarna putih serta kacamata hitam. Keduanya pun tak hanya berdua, terlihat salah seorang wanita yang berjalan berbarengan sembari mengenakan busana serba gelap. Melihat foto tersebut, warganet pun menduga-duga jika sosok wanita yang menggunakan penutup kepala seperti turban itu adalah ibunda dari Reno Barak. Setelahnya, muncul kembali foto yang diduga Syahrini dan Reno tengah berbelanja di kawasan Tokyo. Hal ini terlihat jelas dari pakaian yang sama persis seperti yang diunggah oleh Syahrini di Instagram, di mana ketika itu ia mengenakan jaket berwarna biru tua dengan label ternama. Selain kedua foto tersebut, Syahrini pernah terlihat menikmati keindahan salju sembari bermain ski di Chamonix Mont Blanc pada awal Januari lalu. Tempat ini merupakan destinasi wisata untuk bermain ski yang terletak di wilayah perbatasan Prancis antara Swiss dan Italia. Dalam unggahannya, wanita 36 tahun itu mengabadikan keindahan pemandangan salju tersebut sambil menyelipkan caption "I love you" yang diakhiri dengan simbol cinta berwarna ungu. Momen Syahrini saat bermain ski pun sudah tak membuat warganet merasa heran. Pasalnya, Reno Badak dikenal sebagai salah satu pria yang hobi bermain ski. Hal ini dapat dilihat dari unggahannya di Instagram yang kerap kali bermain ski ketika berada di Swiss. Atas kecocokan ini, warganet pun menduga jika Reno telah menurunkan hobi bermain skinya kepada sang calon istri. Meski tak kunjung mendapatkan pernyataan pasti dari kedua belah pihak terkait dengan hubungannya, namun kabar pernikahan Syahrini dan Reno terus bergulir. Bagaimana tidak, beredar kabar yang menyebutkan jika Syahrini akan menikah di Jepang pada 26 Februari mendatang. Dilansir dari berbagai sumber, kabar bahagia ini didapat dari Imam Besar Masjid Istiqlal, Profesor Dr. Nasaruddin Umar MA, yang disebut-sebut mendapat undangan langsung melalui sambungan telepon dari ayahanda Reno, yakni Rosano Barak. Namun sayang, kabar baik tersebut masih sebatas isapan jempol belaka. Dilansir dari detikhot.com, Nasar mengaku tak pernah memberikan pernyataan terkait undangan pernikahan Syahrini dan Reno. Ia menambahkan jika dirinya tak berkapasitas membicarakan urusan asmara mereka. Oleh karena itu, ia meminta awak media untuk menanyakan langsung kabar pernikahan tersebut kepada yang bersangkutan. Tak jauh berbeda dengan sahabat sekaligus rekan bisnis dari Reno Barak, Sonia Wibisono mengungkapkan belum bisa memberikan keterangan terkait kabar pernikahan Syahrini dan Reno. Meski demikian, ia tak menampik jika gelagat yang ditampakkan oleh Reno dengan simbol cinta untuk Syahrini seolah membenarkan kabar bahagia yang tengah berhembus. Mengingat selama ini Reno adalah tipe laki-laki yang cukup menjaga masalah pribadinya. Cuman ya memang kalau dia dari lagat-lagat Instagramnya gitu kan yang di like itu, Reno kan jarang nge-likes. Dia kan maksudnya orangnya cukup private ya. Kalau dia udah ngasih-ngasih tanda hati ya mungkin aja ya. Reno iya dia kayaknya enggak ya. Reno kayaknya nggak suka go public. Jadi Reno tuh lebih yang tertutup, berwibawa. Terus dia orangnya tuh baik banget ya, sama temen juga mau membantu.
dia pebisnis yang ulung, bekerja keras, mungkin nilai-nilai dari ayahnya kan juga pebisnis yang terkenal ya, nilai-nilai dari ayahnya juga tertanam juga pada Reno. Tapi kan memang ya balik lagi tadi kan keluarga berbisnis saya bilang kan biasanya tertutup ya, kecuali misalnya ngomongin produk dia, launching produk gitu, biasanya itu yang dikasih tahu ke media. Tapi kalau mengenai masalah pribadi biasanya mereka nggak diumbarin. Walaupun bumbu-bumbu cinta itu dapat dibaca dengan jelas oleh publik dan orang terdekat dari kedua belah pihak, namun sang pria masih enggan untuk mengakuinya ke hadapan publik. Bahkan ketika ditemui oleh awak media, pemilik nama lengkap Reno Ramaputra Barak itu pun memilih kungkang. Mas Reno, dikit aja mas, itu maksudnya apa mas? Pertanyaannya terlalu banyak. Mas Reno kalau Satu tanyanya satu-satu. Jawab ya kan? Mas Reno kalau Luna balikan sama Ariel gimana Mas? Klarifikasi aja mas tentang tanda hati warna ungu itu mas. Klarifikasi aja mas. Mas, maksudnya itu apa mas? Tanda-tanda kedekatannya terus bermunculan di jagat maya. Namun sayang, keduanya masih asyik bermain teka-teki dengan publik yang haus akan kisah asmara mereka. Apapun keputusan yang mereka pilih saat ini, semoga segala niat baik dapat segera terlaksana dan doa dari masyarakat dapat terwujud untuk melihat mereka bersanding di pelaminan.